Khulumkha joto takok tai bokung joto lokorok no ani mung Aisha Deborma norok Tiprasa rojak mung channel no subscribe khaibai di o channel ni bising dinyor kabang ma rojak mung tai mosam kam kam nugui manai thinang goti bo kam kaham o channel ni bising te video ro nugui manai subscribe khanyan ta bogdi te like bell icon press khanyan ta bogdi bell icon press khaya kan norok in future kabang ma kam video phajan kan miss khaya te yang norok joto no khabai khubai khane ni muchungo bono o channel ni malik no kisa norok ni hamjak mung te norok ni chuba chulu te amsu no bini channel no norok please kisa joto no subscribe khai di share khai di like khai di bell icon press khai di amsu nang joto khana muchungo
sa